Okay, I remove the fat, and also I'm going to pour the broth here. Okay, excellent. Le quité la grasa, dejé un poco de caldo en ese porque voy a hacer otra olla, y lo desgrasé y puse el caldo en esta olla con un poco de agua porque se van a cocer los demás ingredientes. Okay, I put the pumpkin in the pot and I'm going to cook it for 20-30 minutes until the pumpkin and the meat is cooked. Puse la calabaza en la olla y voy a cocerla por 30 minutos hasta que la calabaza y la carne esté bien cocida. I add the thymes and the allspice. Añadí el tomillo y la pimienta gorda. It has been boiling for 20 minutes. I want to check if the pumpkin is cooked and the meat as well. Ha hervido por más o menos 20 minutos. Voy a checar si la calabaza ya se coció y la carne también. Okay. Just smash it a little bit. Just muélanla o que quede así como un tipo puré, like a little puree, not too much. Okay, it's good. After 20 minutes boiling, I'm going to add the potatoes, carrots, corn, and green onions. Después de 20 minutos añadiré las papas, las cebollitas de cambray, las zanahorias y el maíz. I add the potatoes, carrots, and the corn. I'm going to add the green onion. Ya añadí las papas, las zanahorias, el maíz, y voy a añadir el cebollín. Put the all-purpose flour in a bowl and add the salt, 1 spoon of salt, and add half of cup of water and mix. Add the water slowly and no once. Okay, the dough is ready. It's not sticky, and I'm going to show you how to do the dumplings later. Okay, just put a little ball, rub it in between your hands, and it's a little dumpling. Okay, I want to show you at the end. Okay, la harina ya quedó. Ahora voy a hacer los dumplings. Pon una pequeña porción entre tus manos y como si fueras usar un molinillo hasta que se estire, y les mostraré el resultado. There are two different kinds of dumplings, the large ones and round ones, and I want to put it in the soup. Son dos tipos diferentes de dumplings.
largos y redonditos. Ahora se los voy a poner en la sopa. Okay, after I put the dumplings, I want to add the pumpkin beef dry soup mix. Okay. And half of the pumpkin soup. And mix. Le puse los sobres de la calabaza para la sopa, jamaiquino, y ahora hay que dejar hervir otra vez unos 15 minutos más, 20, hasta que los dumplings ya estén bien cocidos. We need to let the dumplings cook very well. Okay. Now I'm going to add the Scotch bonnet and just let it cook, and it's ready to serve. This actually smells so delicious. Ahora hay que dejarlo que se cosan bien los dumplings y ya está listo para servirse. This is the result, the delicious result. I want to put some lime. Le voy a poner unas gotas de limón. Este es el delicioso resultado. Voy a probar. Delicioso. Delicious. This dish is delish. Lo recomiendo mucho. Gracias. Si tienes alguna pregunta, por favor, suscríbete y envíame tus comentarios. If you have any question, please send me your comments, questions, and please subscribe, share, and try this recipe. It's so good. Thank you.